Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulâ dâri kelompok sèttong ingin memperkenalkan tang ca-kanca èngghi ka'dinto. Dan pemeran. Iyâ, pemeranna. Kaulâ Akmalia Novela, pemeran Begal. Kaulâ Sifari Antini, pemeran sebagai kancana Begal. Ma kaulâ Abdul Rahim, korban èbegal. Kaulâ M. Zaki Gozidonan, korban kedua. Kaulâ Bima Sofyan Saputra, intel polisi. Oh, iya. Bâdâ dimma, Eda? Biasa, tempat nongkrong. Iyâ, rè, bâdâ mangsa lèbât. Ghâllu, kèna, kèna, kèna. Oke. Apa? Iyâ, arè bâdâ mangsa èdulin ta' enna'. Ya, ayo dulin. Ya, ayo. Ayo. Iyâ, wis. Kenapa? Stop, kau mencuri hatiku. Weh, rangkap kena. Oke, mari nih. Baper, baper. Aku baper. Lapar ngakan. Kenapa ini nyetop, Mbak? Motor nyekel sepeda. Lah, masa bânnè binè nyetop sepeda ya? Bâdâ, masa iya. Duh, ya, sè mikkèl binè film apa ya? Masa iya nih, Pak Teddy keren binè ya, pas asal jalan tok ya. Mari mikir, Pak. Tenang, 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 tenang. Jadi Nadine ini bener nyari cowok sè sogi. Coba ya, pang nang mikir. Hehehe. Kalau kamu mau, ayo. Kalau kamu mau, kenapa tidak? Ini laporakin, Pak, ya. Laporakin, turun. Turun. Laporan saja. Telepon polisi, telepon. Dimas, dem ada kira. Nomor itu, nelpon siapa? Oh, Dimas ya. Yo, Dimas kan intel ya. Iya. Itu kan pasti. Itu pada. Halo, Dim. Berapa? Ya, tak sini, ya, itu dulu. Turun, turun. Minta tolong anu lagi. Ya. Eh, Mas, ya, begal ya. Assalamualaikum. Kok bâdâ nang Sumber? Sumber apa? Kenapa? Halo, Dim. Sepèdana ciri-ciri nang Scoopy. Plat nomor M, nomor 6072. Dhuliyân la, Dim. Yo wis, Dim. Dhuliyân, Dim. Yo, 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 yo. Entek, entek. Sepèda ghulâ èlang, Pak. Oh. Dimma, dimma? Iki kan, iki, iki ento ghulâ, Pak. Kemma begal, ah? Rajin. Dua, Pak, mungkin sepèda ghulâ, Pak. Oh, bisa ada iya. No, iya, Pak. Jadi rajin mungkin, Pak. Entek, entek, entek. Ri, Pak, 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 tangan, Pak, saya curi, Pak. Ini, Pak, Pak. Ini, Pak. Hei, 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 hei. Ajunan, Pak. Ajunan, Pak, ajunan. Oh, sè, sè, sè. Begal ya, dong. Larang kok. Dâ' emma. Apa ya, dâ' mèko maca jagoan sengko'? Polisi. Bâdâ polisi yang bâdâ kalambhina, ya? Loh, apa? Intel kok arapa? Apa? Ada terus intel. Loh. Loh, arapa? Loh. Eh, Pak, engko' kan promo jelas sih, dâ' kena, Gi. Èngghi, ya. Apa? Nek tekan jalan. Bi' kaulâ è-stop. Terus? Nah, terus bi' sè jiwa, bocah dâ' nèka. Masa orèng binè' bersih mikir, ya? Iyalah, zaman modern. Terros marèna nèka, Pa', bi' na'-kana' kaduwâ nèka bâgi ka kaulâ, Pa'. Apa salana, Pa'? Sè nyamana begal, ya, sala. Bang, apa sala, Pa'? Kan kok Undang-Undang KUHP nomor 22. Pasal apa, Pa'? Begal itu salah. Begal itu selalu benar. Tangan pegang sih salah. Salah, Pak. Hukuman mati ini, Pak. Hukuman mati, Pak. Bâdâ urusan apa Bapak nyetop kaulâ? Tuh, kan itu begal. Kan apa begal? Kau mencuri hatiku, sedih ya gellâ' rowa. Arapa, Cong? Loh, mon Ah, bâdâ apa? Polana nèser, Pak. Raddhin, Pak, Pak. Sè mèghâl, Pak. Apana Raddhin? Apa lagi pataki? Aku pipi. Ayo, Pak, ayo, Pak. Ini, Pak. Balik, Pak. Oh, ya, ada. Balik sini, Pak. Balik, Pak. Balik, minta ke Bapak, kok. Kali, kali, kali. Ih, aduh, bocah begal. Tak sekurang. Wis, dah.